Es importante que el ambiente donde se va a realizar el examen al paciente se encuentre bastante silencioso, con el objetivo de que el examinador no tenga ninguna interferencia y pueda concentrarse y escuchar claramente los ruidos cardíacos. Una vez preparado el material, comenzaremos con el procedimiento. Para esto le pedimos al paciente que se descubra el tórax, se siente con la espalda recta y que tenga ambos pies sobre el suelo. Comenzamos con el foco de auscultación aórtico que se encuentra sobre el espacio intercostal de la línea paraesternal derecha. Continuaremos con el foco de auscultación pulmonar, el cual se localiza en el segundo espacio en la línea paraesternal izquierda. Con mi paciente analizaremos el foco tricúspido, que se localiza sobre el cuarto y quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Escuchemos. Continuaremos con el foco mitral, que se localiza sobre el quinto espacio intercostal de la línea medio clavicular. Escuchemos. Comenzamos con el foco de auscultación aórtico, el cual se localiza sobre el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Escuchamos. Continuaremos con el foco de auscultación pulmonar, el cual se localiza en el segundo espacio intercostal de la línea paraesternal izquierda. Escuchamos.